peb tham koj yom, yog tias kom koj los tsev na, yawg twb mob kav cees yom. Yog a, nag hmo yawg twb tuaj qiv cov hnub qub na, cov hnub qub tas yawg, yog kuv los muaj ces kuv muab rau tiam sis yawg twb tsis muab no. Yog, wb mus saib yawg puas noj qab thiab ho puas nyob zoo yom. Wb mus yuav ua tub thiab yog, peb mus saib ua ke. Tuaj los, tuaj ua tsi na? Twb yog npawg Xais nag hmo mus tham hluas nkauj no lawv tias yawg ua no rau koj lawm, yawg mob kav cees tuaj yuav koj peb mus saib ho. Yawg mob kav cees thiab na? Yawg mob no ces wb twb tuaj yuav koj peb mus saib yawg puas noj qab thiab ho puas nyob zoo no. Peb plaub leeg mus ces yawg hais tias kom peb peb leeg los tsev ces yawg coj poj laib mus ces yawg tus no tas ces yawg tus no hnov yawg niam tias yawg tus mob kav cees no ces thiaj tuaj yuav koj peb mus. Tsis yaum kuv li txoj xwm koj thiab. Ub, nag hmo wb twb tias wb yuav tuaj yuav tab sis yawg tias kom txhob yuam peb coob coob tas yawg tias tsis muaj nkauj tham no wb thiaj tsis yuam. Yawg nyob pem tsev los na? Yawg nyob pem tsev ces yawg ces tam no ces txhua leej txhua leej nraj los nraj, tshuav koj hwj kev nce roob xwb ho. Tam no ntshe koj tes cov paj lug pem tsev xwb os, peb saib yawg peb. Mob li twg. Tam no ntshe npawg Yuag ntshe kuv twb mus tus tas lawm pes tsawg tam no. Mob li os. Xyaum tshuaj haum li os. Ua, tshuav me me xwb. Tsaug zog, ua daim pub npau tsev li os. Ua cas ces koj tam sim tshauv tej lub kaub kos lub kaub, lub kais ntawd xa tej mus cag ntsuab mas ntsuab xiab daj rhuv ntawd na. Nag hmo npawg Kaj Siab thiab npawg Xuv peb mus tham hluas nkauj es nkawd los tsev, kuv coj poj laib mus pw tas los kuv cia li Ua cas no? Koj paub tsawg, kuv ces mob li mob tshuaj li rau leej xwb. Nag kos kawg puas xyoob puas tab kuv mus nrog nag kos sib xeeb los puas xyoob koj pom cag xyoob no ho. Tus me nag hmo tsis kom wb nrog mus, wb txhob mus, yog wb tseem mus thiab ces wb tshuav leej. Nag hmo kuv tuaj qhib koj tas, ua nab kuv thiaj li mob. Koj mob lawm peb txhob ze koj, peb kis koj thiab. Koj tsis mus yuav tiam hoob mom mas. Nws tsis pab kuv ces kuv thiaj tuag. Yog tu siab ntawd ntag yog. Kuv twb yuav nqa lub khaub no, nqa cov no mus pem roob tsis tau no. Poj niam tsis pub mus tsev, txhab muab tau los dai tuag. Koj twb muaj poj niam, tsis poj niam. Poj niam twb tsis txaus kuv. Koj tseem xav tau pes tsawg lub cas thaum ub tsis pub rau mam yuav poj niam thiab. Nws tsis pab kuv ces kuv nqa rau tus txhob no mus pub pem. Ib sim phooj ywg zoo no na, nej paub txog tsi ces qhia kuv, kuv coj mus kuv khawb los rhaub los haus kom kuv zoo es peb rov qab mus tham nkauj dua. Rau qhov coj leej dua. Yog tias zoo na es nrog poj niam nyob yog hlub poj niam mas wb thiaj qhia yog. Ho yog tias zoo rov qab mus tham nkauj ces tsis qhia no yog. Thov neb lauj, mob ib zaug lub ntshai lawm. Thov neb yog zoo ces tsis mus tham nkauj ntxiv hlub poj niam. Ces raws li kuv paub mas cov laus hais tias qi muag mus xuas ncaj dab tsi ces rhaub dab tsi rhaub dab tsi los haus ces tej zaum muaj hmoo kuj mus ncaj tsob zoo kuj zoo thiab no ho. Ntawd ces ua tsaug, yog kuv zoo los ces kuv mam tsis tham nkauj mam hlub poj niam. Ntawd ces ua tsaug nej cov phooj ywg sawv daws pab pab kuv na. Ua li mas kuv tsij npaj mus, yog tias peb nrhiav tau tshuaj peb paub tshuaj qhov twg ntxiv los peb mam qhia koj. Li ntawd ua tsaug ntawd na. Ua, yog tias koj mus xuas ncaj kuab tawm mus haus koj, yog tias koj mus xuas ncaj kuab tawm haus Hawm quav no puas chawj li na, ces tuag peb mam tuaj khawb qhov hau xwb ntag na. Li ntawd yog tias kuv txuas xuas lab ncaj kuj tau hnyuv no kuj tau hnyuv tuag los pab tuaj faus kom txhob tsw tsw zej zog lawm. Ua li ntawd. Ces ua li ntawd mas tso peb mam thiab peb mus tsev ho koj ces ncaj khawb pom quav lawm, so so me nyuam quav pov tseg los kuj lam rhaub haus seb. Qi muag mus xuas tau dab tsi tias xwb xuas tau dab tsi los yog qi muag xuas tau ces haus seb puas zoo. Li ntawd ces peb mus tsev os. Ces ua tsaug nej qhia txog kuv. Pab yam ntawd tau nqa lub khaub kaim thiab nqa hlau thiab nqa qhov cub seb. Paub li os, zoo mas tsis paub ntxiv li os. Dag kuv thuab, txhob tus mus thiaj li. Tawm tau kuv thuab mas. Ua cas muaj hmoo no tus txiv ncaj rau tim thiab. Tej pov lub kaub tso. Cov niag hauv paus xyoob no es nas kaus twb muab noj noj no puas zoo, rhaub haus tsis ntxim thiab pov tseg mas ua rau tim twg. Mus no nyaj txaus, rhaub haus yam tsis zoo na, noj ib lub nyoos seb zoo cas. Ua kawg nyaj zoo tau zoo. No mas coj mus rhaub nram tsev haus xwb. Yog tshuaj leeg mus tau kev. Yog kuv mob li ntawd los kuv nyuaj thiab, txhob tshuab ho poj niam ua dai tuag thiab. Yog tias ib hnub no peb, ib hnub no peb mus saib npawg Yuag li ntawd. Npawg Yuag rov qab zoo peb rov qab tau phooj ywg mas yog zoo. Yog npawg Yuag xuaj ntawd na, yog tias nws yam yaum peb mus kuv yeej tsis pub nws ua ntawd nws yeej tsis muaj. Poj niam los tseem khiav tas thiab ob hnub ces poj niam ces tham hluas nraug tshiab ces ntsib kiag tus tshiab ces npawg Yuag li thiab ces ob yog npawg Yuag ntawd los cas xuaj luaj thiab. Nag hmo na, wb twb tias wb tuaj yuam koj peb mam mus ua ke ces yawg thiaj tias tsis yuam li, mus coob coob kom tsis muaj nkauj tham thiab no ces yawg thiaj mam lub ua no tag kis no yawg thiaj tshua leeg ntag yog. Yog haj xam peb mus na, yog peb mus ntshe peb cas ib leeg ib teg peb cas, peb cas mob du lug. Yog haj xam yog tau wb tsis tau mob. Peb cov no cais tab tus tau lawm mas peb mas tsis ua ces tsis ua ces tshaj laj xwb kub kom tas, tus no ces tsis ua, tsis ua no peb cov no mas tau tas zog na. Peb mas hais neeg lawm ces nqaij txog tes ces noj xwb, pom npaum lawm ces qub tawv ces ua thiab os. Tsis yog qab tias mob ej mob qas cees li ua tas mas xav. Npawg Xais txoj xwm ces ob hnub ces neb ces ob tug ko ces tseem mus ntxiv thiab ces neb ces ua npawg Xais ces kuv tsis tuaj saib nej li ntag. Wb twb paub wb tsis ua, wb twb paub ces wb tsis ua yog. Tsis paub ces wb tsis ua yog. Peb tseem cov peb yuav ua kiag los ua tshau tiv nag thiab mas. Wb tsis muab tso tiv nag ne yog, lub xub no ne mus tsis tshua muag lawm. Tib neeg siv toob no, ua li cas muaj ces tag, mas yog hnub yog tuaj tes los mob peb kaj ntej lub sij hawm maj no. Loj tas mus ntawd muab loo taub hau li ko es caws li caws na yog ib qho sib qho qis cas qhav na yog. Tas nrog zog muaj nws kom hnov lub qawv no mas thiaj li zoo. Ua tas tsis yus tho los ntsia hnab yas nyob hauv yuav cas no mas ces tes muaj li, nyob hauv lub li na ces tes muaj li los mas. Txhob piav tej no liam dhau, peb twb tu siab no npawg Yuag tsis tau paub piav li, tseem piav tej qhov neeg xu siab. Ob hnub tom ntej no peb mam mus saib yawg thiab, wb los nyob ntev thiab ces wb mus tsev yom. Wb mus yom. Wb mus tsev na. Tuaj tsev.